Halo teman-teman, jumpa dengan saya Alexander Sigalingging. Sore ini saya sedang berada di area parkiran bus Paradep, dan ini merupakan video kelanjutan dari part 2 saya, part 2 video trip dari Ajibata ke Medan naik bus Paradep. Dan ini bus kita yang kita naiki. Seperti inilah area parkiran bus Paradep. Terdapat bus-bus premium. Dan di belakang sana teman-teman ada 3 bus double decker, 2 di antaranya itu bus double decker limited edition, langka, cuman 2 di Indonesia, yang warna hijau itu teman-teman. Dan yang warna pink itu satu-satunya bus tingkat di Sumatera yang pakai mesin kasis, pakai kasis men. Cuman ada di Sumatera dia satu-satunya. Memang mantap-mantap kali lah bus Paradep ini ya teman-teman. Di sampingnya ini ada 2 bus kasis Hino berbodi jetliner. Ini dia bus kita. Sahib. Orang mana lo? Hah? Tahu kan? Ayo Medan. Berapa sejauh naik? Berapa? Pelan-pelan terus. Hop. Halo. Ada Medan tebing.
Mainan tubig. Ada mainan tubig. Sekarang tubig. Ayo bang. Ada lagi. Malamnya sabar ya, sabar dulu. Apa? Boleh. Tapi kalau liburnya itu bisa. Tapi boleh. Sebenarnya sampai dari suatu menit. Ini stop saja.
udah saja harus dia.
adanya ini. Enggak. Maunya berat. Pancing Medan. Ada pancing, Medan pancing. Ada pancing. Enggak. Ada dia. Jagoannya dia. Hah? Jagoannya.
Made, made. Kirim salam ini mana? Beli masih jauh. Oh. Ayo. Oke mana le? Boy mana? Ada baju nabirang ba martobi?
Makasih ya bang. Makasih bang. Iya. Oke teman-teman, untuk kita sudah sampai dengan selamat di Medan, dan selanjutnya saya akan langsung pulang naik bus Metro Daily. Oke teman-teman, untuk video kali ini cukup sekian, dan saya ucapkan terima kasih sudah menonton video ini.